Jæja, Rakel. Þú nú sannur borgnesingur. Já. Borgnesingur í DNA-inu hjá þér. En fyrir einn af ári síðan varst þú settleg húsmóðir í Hafnarfirði. Mikið rétt. Einn góðan veðurdag, seljaði okkur kofan og farið í heimsreisu. Hvað var þetta eiginlega? Hefurðu hálftíma? Já, 3 tíma. Nei, þetta var svona röð atvika sem var til þess að við tókum þessu ákvörðun. Það drastísku ákvörðun að breyta aðeins stíl og einfalda líf okkar einhvern veginn. Við vorum samt í yndislegu húsi og áttum geggjaða nágranna og vinir í næstu götu sem rölti yfir í kaffi. Það var svona bara allt perfekt einhvern veginn. En við bæði einhvern veginn að þjösnast í vinnu og búin að vera að gera það lengi Og lítill tími fyrir krakkana einhvern veginn og okkur langaði bara að breyta öllu og losna við fullt af veraldlegu dóti og við settum bara hús á sölu og seldum það og í kjölfarið höfðum við opið hús þar sem við seldum bara fullt drasli. Fatnaði og möblum og stelpurnar seldu dóti sitt og við notuðum svo slatta af þeim pening til góðgerðamála í ferðinni. Þannig að það var svona smá markmið með að selja innbúið var til góðgerðamála. Og þið hélduð á stað í heimsreisu, 5 manna fjölskylda. Og hvert fóruð þið? Byrjuðum ferðalagið í desember í fyrra. Fórum til Noregs, vorum í svona skíðahuttu í Trísil. Eyddum jólunum þar með systur minni og fjölskyldu. Það var yndislegt, bara skíðum jólin, þetta er svo ævintýraland Noregur er geggjaður. Það var svo verið í myndinni, Elsu myndinni, hvað heitir hún? Oh my god, systir mín, nei, dóttir mín áttur að skamma mig, hvað heitir hún? Frozen, já. Ég var bara í Frozen senu, hverjum degi. Mjög fallegt. Þaðan fórum við til Möltu, vinir okkar búa þar, vorum hjá þeim yfir áramótin í húsum þeirra og eyddum, tæpum mánuði þar, bara skoða eyjuna og aðeins svona náðum einhverju svona kyrrð í okkur þar, að búa svo mikið fjör og mikið læti alla daga, fullt af krökkum og þar markmiðin þegar því stoppi var að svona einhvern veginn bara tjúna okkur saman og aðeins að ræða hvað við vildum og hvernig við vildum hafa þetta því að það var svo lítið ákveðið fyrirfram Við vorum með mjög lítið mótað ferðalag Við fórum bara út í pínu óvissu. Já. Svo frá Möltu haldið vesturátt? Já, þá förum við ákveðum við að fara yfir stefna að Suður-Ameríku, förum til Portúgal og erum þar aðeins og tökum þar legg yfir til Flórída. Það sem að við vorum á Keys, Florida Keys, sem er svona lítill tangi neðst í Flórída. Geggjað fallegt, þú ert í rauninni að keyra inn í Karabíska hafið. Þetta er bara turkissjór og mjög afslappað andrúmsloft. Vorum þar í húsi hjá vinafólki mannsins míns, fengu lána sumarhúsi þeirra Sundlaug og geggjað flott Það var yndislegt að skoða þarna á Keys, mjög skemmtilegt. Og þurftum að hætta við að hoppa niður til Brasilíu strax. Það var rauninni markmið að fara Flórída og niður til Brasilíu og þurftum að hætta við það því að kærasta son okkar sem var 17 ára á þessum tíma. Já, hann varð 18 ára þarna á þessum tíma, já. Hann ákvað að koma og hitta okkur í vetrarfríinu. Þannig að við höfðum þarna eitthvað, hún vildi hitta okkur á Flórída en ég ætlaði ekki að vera í 2 mánuði á Flórída, þannig að við ákveðum að fór bara á netið og fann ódýrasta miðan út úr Flórída til Suður-Ameríku og það var til Costa Rica. Og við förum til Costa Rica og ég skráði okkur á svona surfcamp. Það var geggjað. Alla fjölskylduna? Við vorum öll bara í surfcamp í viku. Og lærðum að standa á brimbretti og það var geggjuð áskorun Og ég held að
svoleiðis frí eru skemmtilegustu fríin þar sem að við erum, allir eru saman að gera saman og svo erum við geðveikt spennt eftir daginn að tala hvernig gekk og þannig að þarna sáum við, ok, það þarf að vera eitthvað svona activity líka í ferðinni, við getum ekki verið bara eitthvað Pína colada á ströndin. Óma saman í í heimavinnu alla daga. Já. Það sá ég, ok, við þurfum það þarf að vera eitthvað svona, þurfum að hafa eitthvað skemmtilegt í stafni og þó svo sé ekki allan tíman, alltaf brjálæðislega dýrt. Já. En við eyddum svolítið tíma þarna í Costa Rica og skoðum Costa Rica, fórum í fjöllin og svona adventure park hótel, bara afskekkt út í raskandi, sko. En vá hvað fallegt þarna og dýralífið er svakalegt. Við upplifum það til dæmis eitt kvöldi, við erum að koma inn bara þarna, þetta svona íbúðahótel, litlar íbúðir og svona bara maður opnaði bara svona rennihurð af svölum einhvern veginn og fór inn í íbúðina. Og ég síðist inn og loka og er eitthvað svona bara að draga gardínu og ég finn að það er eitthvað svona, eitthvað skrítið hérna. Og lít svona upp þá er bara tarantúla. Ég fann bara, hún horfði á mig, ég svitnaði alltaf niður í. Þannig að það var ástand á herberginu, en mikil upplifun. Það var bara risa tarantúla inn í herberginu. Ekki trúa því að það sé upplifun. Og stelpunir alltaf fríkuðu út. Emma litla 6 ára fekk bara taugaáfall, sko. Vægt taugaáfall. En við komumst hérna heil út af því og við hlæjum að því í dag, sko. Við til dæmis vorum í göngu í gær og ég sá eitthvað svona loðið ógeð eitthvað upp úr moldinni. Ég segi við Emmu litli, hvað finnst þér þetta eins og? Því hún bara, þetta er tarantúla! Þannig að það er ekki mörg, kannski 6 ára börn sem hafa upplifað að vera í nálægði tarantúlu. Ekki íslensk. En já, svo förum við þarna yfir til Orlando og hittum þá kærustu sonar míns og erum þar saman og eigum 10 yndislegu daga með henni og sjáum þarna geimskot frá SpaceX til dæmis frá Cocoa Beach sem var rosa upplifun fyrir okkur öll, sko. Stelpurnar voru bara starstruck yfir þessu og fórum að skoða NASA. Við slepptum öllum þessum Disney og þeim görðum, við fórum frekar í eitthvað svona skemmtilegt. Okkur að skoða Disney þegar maður getur séð eldfluga, sko. Já, nákvæmlega og NASA er bara, þannig að Kennedy Space Center var virkilega skemmtilegt að skoða og góðu fjölskyldustæður svona að vera. Eftir það ákvað miðjudóttir okkar sem er 11 ára að hún ætlar að vera geimfari. Já, það er alveg markmið. Já, hún er bara alveg föst á því núna, hún ætlar því að vera geimfari. Hún var alveg heilluð, hún er búin að vera á netinu og lesa hvað maður þarf að læra til að verða geimfari og þannig að það hafði greinilega mikil áhrif og hafði líka mikil áhrif á mig. Þetta var bara æsku ósk að sjá svona geimskutli. Maður oft að horfa upp í himininn og láta sig dreyma eitthvað. Þetta var rosa flott, mjög skemmtilegt. Og svo haldið þið áfram niður? Já, þá komist við loksins, þegar hún fer heim, þá komist við til Brasilíu og eyðum rúmið mánuði í Brasilíu. Eyðum 2 vikum með fjölskyldu sem að maðurinn minn kynnist á Íslandi, voru sem ferðamenn og hann var að leiðsegja þeim. Yndisleg fjölskylda, tóku ógeðslega vel á móti okkur. En ég sagði við krakkana mín allan tíma, við erum ekki í Brasilíu. Við vorum í svona double gated community. Það var svona þyrlulendingasvæði inn á þessu svæði og einkaströnd og sundlaug. Við vorum með kokk og þjóna og Brasilíumenn búa ekki við þetta? Nei, þetta er 0,1%. Já, sko, það er bara örfá, en samt ótrúlega margir sem eiga peningarna og ömurlegt að sjá hinum með múrinn er svo bara svo þessi fátækt, sko. Þannig ég var allan tíman að minna krakkana á því þetta er ekki Brasilía sem þeir eru að upplifa. Þannig að þau fengu þetta var fyrsta upplifunin þeirra af Brasilíu. Ég var búin að segja þeim frá allt öðru hvernig þetta væri þarna. En svo í kjölfarið því förum við fyrir til Ríó og skoðum það náttúrulega og fljúgum svo alveg svolítið suður eftir þar sem er í lítinn bæ sem heitir Ítakari og þetta er svona 20.000 manna hippa surfbær
þar vorum við bara að surfa og leika okkur á ströndinni og hittum meðal annars vinkonu mína sem ég kynnist þegar ég átti heima þarna úti. Þú varst skiptinemi í Brasilíu áður. Já, sem skiptinemi þarna 18 ára gömul. Og hún var í rauninni eina sem ég hitti af þessum hóp sem ég kynnist þar. Ég hitti ekki fjölskylduna sem ég bjó hjá. Þannig að við vorum þarna með henni, áttum yndislega daga í þessum hippabæja. Þar fórum við til dæmis eittum heilum degi með krökkum í fátækrahverfinu og í svona eftirskóla eða frístundar sjálfboðaliðar sem eru búin að opna svona frístundaheimili fyrir krakkana. Geta komið eftir skóla og fengið alls konar bara aktivitet, geta verið að föndra og bara tala um líf og tilveruna og bara upplifa eitthvað annað heldur en að fara heim í ekkert eða í moldakon. Þar gáfu stelpurnar krökkunum fullt af ritföngum og pennum og litum og penslum og fórum við alveg 3 stútfulla poka af dóti og hvað voru allir krakkarnir í hverfinu voru farnir að koma og kíkja og það var mikil upplifun fyrir stelpurnar að sjá þennan heim sem við náttúrulega bara krakkarnir hérna veit ekki hvað sko. Enga tilfinningu hvað að gerast þarna úti sko. Þetta svona góðgerðarhlutin að ferðalaginu. Já, meðal annars. Það var líka á fleiri stöðum. Gáum í rauninni bara svona donations í svona skjaldbökuspítali og svona einhver sanctuary þar sem í Costa Rica fyrir, hvað heita þið, letidýrin? Slotts, svona slottsgarður sem búið að bjarga. Þannig að svona hitta þetta sem Og svo líkur Brasilíudvölinni. Já. Og eftir hana komið þið? Þá förum við til Kaliforníu. Það því að það var drengurinn okkar, Aron Eli, 18 ára, það var hans stopp í ferðinni sko. Við ákváðum öll stað sem okkur langaði að sjá. Og hann valdi sér LA og það var búið að tala allan tíman að þeir feðgar skyldu fá sér tattoo saman. Þannig að LA átti að vera tattoo-staðurinn og ég var búin að segja, sko, mér langaði bara að stoppa rosa stutt í Bandaríkjunum. Ég hafði ekkert álit og mér langaði ekkert að vera þarna en ég þurfti að kyngja því. Það er bara mjög næs að vera í Bandaríkjunum og Ameríkanar eru bara virkilega, það kom bara mjög óvart, þetta er bara virkilega skemmtilegt fólk. Og þar ákvað hann að hann skildi enda förinni með okkur, þannig að hann flaug heim frá San Francisco eftir tattoo-viðurna og við fundum okkur house-sitting verkefni. Fórum inn á síðu sem heitir Trusted House Sitters og sóttum hann einhver 2-3 hús eða verkefni og fengum eitt að passa 2 hunda og hús í Orange County. Þar vorum við bara í geggjuðu húsi sundlaug og 2 æðislega hunda í 2 vikur. Bara í LA og Orange County, þetta liggur alveg þéttu fyrir hvort annað en er bara virkilega ólíkt. Þetta er bara, það er svo ólíkt að keyra rétt út fyrir LA, þetta er bara allt annað umhverfi en ótrúlega skemmtilegt að vera þarna. Og ég hef alveg þurft að kyngja slatt af stolti. Já, það er hollt að gerist í svona, þegar maður vikar sjóndeildarhringinn þá. Þroskast og læra aðeins, Ég hélt að allir væri bara eins og Trump. Já, það víst ekki. En svo endar ferðin þarna? Nei, þarna í rauninni fæ ég símtal frá systur minni. Við erum komin til LA til að fara áfram til Hawaii, sem var val Mörtulukku, 11 ára dóttur okkar. En ég fæ símtal frá systur minni sem býr í Noregi. Hún ætlar að gifta sig í Danmörku núna í júní. Þannig að við erum þarna í LA og hugsaum, eigum að keyra Hawaii og Ástralíu bara og fara svo til Danmerkur í brúðkaup eða eigum bara taka þvert yfir og vera bara í Evrópu þangað til að brúðkaupið er. Þannig að við tókum það ákvörðun því að vinafólk okkar var búið að skrá sig á strandblagnámskeið í Grikklandi og við ákveðum bara að joina. Eins og maður gerir. Af hverju ekki? Já. Þannig að við bara tókum hann á þverskurð yfir Bandaríkin og varum hjá vinafólki í Philadelphíu
og ættingjum í New York og skoðum það allt og flugum yfir til París, skoðum svolítið París og svo yfir til Krítar, vorum þar á strandblagnámskeiði, vorum við 2 vikur á Krít og það var einmitt líka svona sem við vorum öll að gera eitthvað, stelpurnar voru líka á þessu námskeiði og ótrúlega skemmtilegt. Mæli með því. Og þar var í rauninni, planið eftir Grikkland var að þá klára bara að fara til Ítalíu og svo keyra einhvern veginn upp, ætluðum að taka bara einhvern svona húsbíl og keyra upp Evrópu og enda svo í brúðkaupinu núna í júní, en einhver svona ferðaþreyta og söknuður var í stelpunum af því að kannski, ég veit ekki, kannski að þau voru fullt af krökkum hann á þessu námskeiði og fengu að tala íslensku og hitta Íslendinga og þannig að litla stelpan sérstaklega, Emma-Lísa, vildi bara fara heim. Já. Þetta var bara komið gott. Og þú veist ekki þetta pína, ég gat ekkert verið að selja henni bara, fáum okkur ís á Ítalíu. Nei. Þannig að þá fljúið þið heim. Þá fyrir við heim og hér erum við. Við erum búin að vera hérna í 2 vikur í sól og... Þetta er bara svo Brasilía. Já, bara nánast, nema ég er í ullapessu. Og hvað er svo framöndan í fjölskyldunni? Ætlið þið að setja af stað hérna? Já, við erum að leita okkur að einhverjum samastað hérna í Borgarnesi. Hefði verið ídjál að leigja, en það er engin leigumarkaður hérna. Hann er erfiður. Hann er erfiður, þannig að við ætlum að bara fjárfesta í ykkur, kaupa. Já. Þegar við seljum í Hafnarfirði þá skiljum við ákveðið budget eftir til þess að starta upp á nýtt og við var bara ákveðin hluti sem var í ferðalagið. Og er Hawaii þá bara út af kortinu? Nei. Er margt að býða með þetta fermingar eða ætlið að... Nei, alls ekki. Vonandi ekki, guð. Ætlið að ferðast meira á nánustu næstunni? Já, við sjáum núna hvað þetta er, þetta er ekki erfitt. Nei. Það er mjög þægilegt að ferðast heiminn og allt er svo einfalt með bara síman, þú bara, ég er inn á okkur appi og farið bara tilboð af ákveðin eitthvað stað og farið öll flug fyrir, eða skilur, þetta er rosa einfalt. Þetta er of einfalt? Já, þetta er eiginlega bara, akkur ekki allir að þessu? Nei, við ætlum að taka Asíu og Ástralíu, við ætlum að reyna að gera þetta samt aðeins öðruvísi. Við fórum í þetta ferðalag, ég vildi fara í ykkur svona flæði bara, verið í ykkur svona, leyfa bara öll að ráfast. En ég sé það að það virkar ekki þannig. Maður þarf að vera með bara pínu plan, allavega eitthvað ramma. Einhvern smá ramma. Já, þetta flæði er ekki fyrir mig allavega. Ég náði ekki óma mig gegnum þetta. Nei. Þannig að við tökum Asíu, ákveðum bara eitt svæði, eða þú veist bara kannski 2-3 mánuði og ég sé að það er líka svona þeirra tolerans kannski á ferðalagi. Og verðum með base camp í Borgarnesi. Já, Já, það glæsilegt. verður alltaf Borgarnes er komið til að vera held ég. Og þetta er gaman að heyra, velkomin heim. Takk fyrir. Og hlakka til að fá þig aftur heim. Já, þetta verður gaman. Og megið eiga bara yndislega stundir á ferðalögum ykkar. Takk fyrir. Sjáumst.